Rimchaksoa sakantikon ia video-na ba audio-ni bakona. Dakemnang da·alni video-ni topic-de ian ong·gen mo. Vestige company-ni gimin na·simangna aganatgen mo. Vestige company-o business ka·engon maidake ka·eminang chu·sokna gita man·gen. Uarangko anga na·simangna kan·dike talatgen mo. Jeko anga ma·sia uako na·simangna talatgen. Maina na·simang Vestige-o kam ka·engon na·simangko knaemung na·simang bilakna gita man·gen mo. Aro jerangan Vestige company-ni gimin name ma·sijaengachim mo, name ma·sijaengachim, ma·sisrangkujachim na·simang ka·na sikengchim ong·ode, na·simang contact ka·na gita man·gen, na·simangna contact number-ko on·atenga mo, na·simang uanona ka·atna gita man·gen mo, uano ka·eminang sing·atna gita man·gen, ode na·simangna Vestige-ni gimin talatna gita man·gen mo. Aro bang·a mo Vestige-o skie ra·na gita bang·a, uarangko skie ra·na gita nanggen. Skie ra·eminang uano skia gita mo, jeko dakna aganenga mo uarangko dakna gita nanggen. System-rang donga, system-rangko ja·rikna gita nanggen. Unosan na·a chu·sokna gita man·gen ro. Aro plus na·a an·tang team tarigenba mo, na·aba team tarigen an·tangna. Mo na·aba an·tangna team dal·e tarigen, da·ode nang·ni team-ko re·dilna gita na·a an·tang Vestige company-ni gimin skie ra·na gita nanggen. Na·a Vestige company-ni gimin skie ra·eminang ma·sieminangsa na·a nang·ni team-kona skie on·skaeminang na·a re·dilna gita nanggen. Mo, maina Vestige company-ode saksa na·a an·tang join ka·engon, na·a an·tang iani gimin name ma·sieminang, na·a leader ong·eminang na·a re·dilna gita nanggen. Indakesa kam ka·a mo. Aro na·a ino ka·engon, da·al join ka·jok. Knal nambinode tangka man·gnok, indake ong·ja. Maina kam donga, kamko ka·na gita nanggen. Iano Vestige-oba kam donga, kam ka·na gita nanggen. For example mo, na·simangna example on·atenga teacher. Teacher, bere skulchi salanti re·gen, bere student-rangna mo bi·sarangna skie on·gen, bini kamara maia, skie on·gipani kam. Bere salanti re·na gita nanggen, salanti re·emang bere student-rangna skie on·na gita nanggen. Ian bini kam, teacher-ni kam. Apsan dake ia Vestige-oba kam donga, bini kamko ka·na gita nanggen. Unosan na·a chu·sokna gita man·gen. Mo, bang·a mandean ka·a indiba chu·sokja, bon·chipaia. Maini gimin? System donga, system-ko ja·rikja, aro skie ra·ja, aro kam ka·ja. Mo, kam ka·ja. Bilongen rake nika, beben rakde raka mo, gimik kamon rakaia. Mo, na·simang jerangan skul re·engachim mo, government job ka·na gita poraiengachim na·simang ma·sigen, nom·mama raka. Ia government job-ko ka·na gitaba maiaka skie ra·esa man·aba mo, unosan na·a ka·na gita changgen. Na·a doctor ka·na chanchiengabo mo. Chanchichipe na·a doctor ka·na gita chanchienga, uni gimin na·a poraiengjok. Da·ode poraienga, poraienga, skie ra·engaba mo, doctor-ni kamko ka·na gita skie ra·na gita nanggen. Unosan na·a doctor-ni kamko ka·na gita changgen, apsan dake Vestige-oba na·a kam ka·engon na·a leader ong·nade mo, leader ong·nade na·a Vestige-ni gimin skie ra·na gita nanggen. Skie ra·na gita nanggen, unosan na·a leader-ni kamko ka·na gita changgen. Unosan nang·ni team-ko re·dilna gita changgen. Unosan na·a tangkarangba bang·e kamaina gita man·gen mo. Maina bang·a mande mo company-ko namnikja, indiba company ma dos dongja, company-ni gun nama mo. Jensalona Vestige-ni gimin name ma·sia skie ra·aha, unode na·a Vestige-ni gamchatako na·a ma·sigen mo. Gamchatako ma·sigen, bang·bata mandean mo uani gamchatako ma·sija, maini gimin skie ra·ja mo, skie ra·na gita nanga. Uandakesa kam ka·na gita nanga mo Vestige-ode. Aro bang·a neng·nikaniko man·gen, uarangko chakchikna gita nanggen. Mo bang·a neng·nikani sokbagen, mande sakani through re·bagen. Cha·bokgipa sa, tol·gipa sagipa donggen. Maina skang ka·e nikgiparang ma·sia, agangenmo chinga ma·sia. Chinga baita bilsi ka·jok, bilsi 5, bilsi 6, indiba chu·sokja. Tangka gongsan man·ja, tangkasan gisik loss ong·a ine agana mo. Bostu gisini koros ka·chim, gongsan man·ja ine agana. Indiba maiaka system donga, system-ko ja·rikna gita nanggen. Cha·bokgipa tol·gipa ong·genchimode, da·ona kingking baigenchima Vestige company-ara. Maina namani gimin baienga mo, lasting ong·jok. Uni gimin, jensalona Vestige-ni gimin skie ra·aha ma·siaha, Vestige-ni gamchatako unosa ma·sigen mo. Uni gimin Vestige-ni indakesa kam ka·na gita nanga mo, system-rang donga, bang·a training-rang donga, training-rangko dongna gita nanggen, skie ra·na gita nanggen mo. Maina mandeni janggi tanganio skie ra·anian mingsa gamchatbatgipa ong·a. Gamchatbatgipa ong·a. Je kamoba ka·bo, je dakgipa ong·bo skie ra·anide skie ra·ani gamchata. Na·a doctor-ni kamko ka·na gita poraienga, poraieba na·a skie ra·engaba, skie ra·na gita nanggen teacher-chiko, teacher-rang na·a skie on·engako knana gita nanggen, knaemna uko dakna gita nanggen. Apsan dake ia company-oba kam ka·engon skie ra·na gita nanggen. Jeko upline-rang skienga, leader-rang skienga, bisongni ma·siako skienga, na·aba iako dakpana gita nanggen mo. Apsan dake dakpana gita nanggen. Unosan na·a chu·sokna gita man·gen. Da·ode mo, gari salgiparangko maiaka, bisongba skie ra·esa salna gita changa. Apsan dake Vestige company-oba kam ka·na changnade maike changgenna, skie ra·na gita nanggen. Na·a skie ra·genchimode je kamkoba ka·na gita changaigen. Na·a je kamon ka·enga skie ra·bo ka·na gita changaigen mo. Angade skie ra·na gita, angade kam ka·na gita changja ine aganeba donga mo. Changjao angade kam ka·na gita changaigen, mande skie ra·ode changaia. Change, na·a bi·sa mitingo aganama, ade rama re·na man·ja ua ga·akaia, ga·akaia. Na·aba skiaba nangkuba rama re·na gita mo, jakkale dilaba, ku·sik agana gita skiaba nangkuba. Apsan dake, je kamoba skianide important, unigimin mandeni janggi tanganio skie ra·anian mingsa gamchatbatgipa ong·a. Ian mo, gisik ra·bo, skiani gamchataniko ma·sina gita jotton ka·bo mo, unigimin skie ra·genchimode, gimikon chu·sokaigen, aro je dakgipa kamni giminba ma·siaigen, aro ka·naba changaigen mo. Da·ode na·simang ma·siainok mo, business-ko indakesa kam ka·na gita nanga, bang·a neng·nikaniko man·gen, chonnikako man·gen, indiba dontongna gita nangja, ka·na gita nangaigen mo. Maina nama kamna re·genchimode, salgipade, majogipade re·baia, unigimin mikrakna gita nanggen mo. Aro skie ra·na gita nanggen. Unigimin iasan da·alni video-de na·simangna gita man·gen. Anga contact number-ko on·atenga description-o, ba na·simangna screen-o on·atenga, na·simang uno contact ka·na gita man·gen mo. Jerangan ka·na sikengachim mo, business-ko kam ka·na sikengachim na·simang name ma·sichengesa ka·na gita man·gen mo. Sing·e ra·chengbo, sing·e ra·na ja·mano ma·simna ka·na gita man·gen mo. Gimikon nisengba sakantiko mitela. Aro bye bye.